Félix el gato. El juguete de Poindexter. Lo siento mucho, profesor. Se me ha escapado. Félix, estás encargado del cuidado de Poindexter. Y eres el responsable de mantener el orden y el silencio en esta casa. Quiero echarme un sueñecito. ¡Uy! Bueno, vamos a jugar a algo más tranquilo, Poindexter. ¿Cómo qué, Félix? ¿Dónde están tus juguetes? Ahí dentro. Vamos a verlos. ¡Caracoles! ¡Tienes muchos juguetes! Estoy cansado de jugar con ellos. Entonces, ¿por qué no fabricas uno nuevo, Poinsi? ¡Vaya! Esa es una idea genial, Félix. Vamos rápidamente al laboratorio. ¿Sígueme? Aquí está, el super juguete. No es que llame mucho la atención precisamente. Parece un juguete normal. Un juguete normal, ¿no? ¡Ha entrado en el cuarto del profesor! Tengo que hacer que traiga al profesor antes de que se despierte. ¡Félix! Dale la vuelta al sofá y así volverá. Primero tengo que cogerlo. Con tanto ruido se va a despertar. Una escuela de música. Esto lo despertará. Ahora está llevando al profesor de vuelta a casa. ¡No! ¡Oh, no es así! ¡Uy! ¡Lo ha subido en ese tren! ¡Ah! ¡Ay! ¡Uy! ¡Llegamos a un túnel! ¡Y me voy a caer del golpe! ¡Ay! ¡Uy! ¡Ay! El tren da la vuelta y vuelve de nuevo. ¡Hurra! ¡Se ha parado! ¿El juguete se está llevando al profesor? ¡Ya lo tengo! ¡Caracoles! Vamos otra vez hacia el laboratorio. Intentaré llevarlo rodando a su cuarto antes de que se despierte. ¡Ay! ¡No puedo controlarlo! ¿Qué te ha pasado, Félix? ¿Qué me ha pasado? Ese horrible juguete que has fabricado me ha hecho atravesar esa pared. Es un milagro que el profesor no se haya despertado. Debe de ser un gran dormilón, ¿eh? ¿Te gusta mi nuevo juguete? Poindexter, este juguete es una amenaza muy grande para la humanidad. Podía habernos matado. Tienes que desmontarlo. ¡No te atrevas a tocarme! Oh. ¡Ay! Creo que le he asustado. Poindexter, el juguete está arreglando el agujero. A este juguete le pasa algo raro. Lo he desarrollado demasiado. ¡Oh! ¡Nos ha encerrado! ¡Déjanos salir! ¡Déjanos salir! Si os dejo salir, me desmontaréis. Te prometemos no hacerte daño si entras y te estás quietecito. Entraré. Ahora yo estoy al mando. Aquí el único que manda soy yo.
Tenemos que evitar que nos hagas daño. ¡No me toques o te arrepentirás! ¡Vuelve aquí, inútil cacharro de hojalata! ¿Dónde se ha metido ese cachivache? No sé dónde se ha ido. ¡Viene por ahí, Poinsi! ¿Dónde? ¡Aquí, grandullón! Soy demasiado pequeño. Ahora tengo que trabajar. Bueno, ya estoy listo. ¡Oh! ¡Oh! ¡Caracoles! ¡Ahora es enorme! ¡Uy! ¿Tú te lo has buscado? Todavía no habéis visto nada. Me he hecho un compañero. ¡Oh! ¡Sí! ¡Ahora tenemos dos! ¡Tienes que hacer algo, Poindexter! ¿Pero qué quieres que haga? Ahora podremos acabar con todo esto. ¡Muévete! No me des órdenes. Tú no eres el jefe, lo soy yo. ¿Ah, sí? ¿Quieres pelea? Sí. Pues ahora verás. ¡Oh! ¡Se han destruido el uno al otro! ¡Ay, qué siesta más tranquilito me he pegado! Chicos, habéis sido muy buenos. Creo que les he engañado muy bien. Ni siquiera he estado aquí. Pero se debieron quedar tranquilos cuando vieron a mi doble.